Des mages? Chouette. Ils devraient avoir refermé cette brèche d'ici peu. J'imagine que leur or ne vaut pas moins que celui des autres. Je vous félicite pour Golfalois. Je peux apprendre aux mages à coopérer avec les soldats de l'Inquisition, si vous voulez. Je ne dis pas que le patron a des apostats dans ses rangs, hein. Attention. Iron Bull a dit que la charge était à ma disposition. Vous avez une idée à me suggérer? Les Templiers se sont retranchés au refuge de Terinfal. Impossible de savoir ce qui se passe à l'intérieur. Je peux demander à quelques gars d'aller voir sur place. Au pire, ça nous permettra de reconnaître le terrain. Ça fait du bien d'être à nouveau entouré de mages. Vraiment? Les débats, le pétillement de la magie, l'odeur des vieux livres. La brèche est un problème magique. Les mages nous aideront à le résoudre. L'Inquisition apprécie grandement votre aide, Dame Corpin. Et mes mineurs apprécient notre collaboration. Vous aurez votre lyrium en fin de semaine. Je dois vous avertir, ambassadrice, la chanterie a grincé des dents quand elle a découvert notre petit accord. Aux yeux des grandes prêtresses, l'Inquisition doit être un concept pour le moins audacieux. Autant qu'indispensable. C'est ce que nous essaierons de leur faire comprendre. Je dois prendre congé. Au revoir. Qui était-ce, ambassadrice? Une marchande. J'ai pensé qu'il serait bon d'établir des liens avec les nains pour assurer l'approvisionnement en lyrium de nos mages. D'après Dame Corpin, cette décision a quelque peu agacé la chanterie. Comment ça? L'exploitation du lyrium nous rend plus menaçants que prévu. Nous devenons un adversaire de taille. Malheureusement, les dernières grandes prêtresses ont préféré renforcer le pouvoir de la chanterie au lieu de rassurer les foules. La chanterie devrait être un symbole d'espoir, et non un énième groupe qui court après des réponses. Cela doit redevenir son point fort, oui. Le cantique a joué un grand rôle pour rapprocher les nations. La chanterie est l'une des rares choses qui unissent Orlaïs, le Nevarra, Ferelden, Antiva et même le Rivain autour d'une cause commune. La chanterie a-t-elle vraiment encouragé cette paix? Le cantique d'Andrasté se chante dans tous les royaumes. Il a inspiré de nombreuses coutumes. Et c'est cela qui compte. Toute négociation démarre sur une cause commune. Vous en êtes sûr? Les querelles de famille sont parfois les plus violentes. J'ai moi-même grandi avec 4 frères et sœurs. Je ne peux pas dire le contraire. Néanmoins, j'ai pu constater que 2 communautés ne peuvent pas négocier si elles ne s'adressent pas la parole. Nous devons apprendre à réfléchir au-delà de nos propres intérêts pour garantir la paix à Tédas. Comment une femme aussi adorable et aussi désintéressée que vous a-t-elle pu se retrouver impliquée dans la politique orlésienne? Eh bien, en fait, Non, je ne mérite pas tant d'éloges. Mais puisque vous êtes là, j'aurais une question à vous poser. Les dernières grandes prêtresses ont envoyé une missive sur les récents événements survenus au Saint-Temple cinéraire. Elles veulent savoir si l'Inquisition reconnaît officiellement qu'Andrasté vous a sauvé de la brèche. Si c'était à vous de répondre, que diriez-vous? Mon avis aura un impact sur votre réponse à la chanterie? Si Leliana, Cassandra, Cullen et moi-même pouvions déjà être en accord sur notre position officielle, je pourrais vous répondre. Nous devons prendre une décision, et vite. Les révérendes mères ne savent pas quoi faire à votre sujet. Comme elle, je serais bien incapable de dire si c'est un miracle d'Andrasté qui m'a sauvé la vie. Mais avec le bruit qui court selon lequel vous seriez la messagère d'Andrasté, votre modestie risque de ne pas convaincre les grandes prêtresses. C'est une question délicate. Merci pour votre réponse. Passez une bonne journée. Vous avez apporté des choses très intéressantes. On va en faire bon usage. Voyons un peu ça. À votre service.
Carta n'est pas fâché que l'Inquisition ait choisi de rallier les mages plutôt que les Templiers? Le Carta n'est pas trop regardant sur la source de ses revenus. On veut juste faire du profit, sans que le ciel nous crache des saletés verdâtres à la figure. Ainsi les mages nous ont ralliés. Excellent. Ils devraient pouvoir sceller la brèche. Vous avez vraiment voyagé dans le temps? Ça ne serait pas une illusion? Un phénomène de l'immatériel? Je n'en étais pas à mon premier périple dans l'immatériel. Je l'aurais su. Bien vu. Quel don incroyable. Si l'on veut éviter l'avenir dont vous avez été témoin, le succès de l'Inquisition est vital. La plupart des gens ont du mal à bien saisir l'idée. Je ne suis pas la plupart des gens. Merci de m'en avoir parlé. Et de ne pas être la plupart des gens. Si vous voulez parler de mode orlésienne, je serai dépassé. Par contre, les surprises magiques, je connais. En parlant de ça, vous devriez vous préparer. Pour? L'Ancien. Vous avez perturbé ses plans 2 fois. Une fois dans le Saint-Temple cinéraire, et maintenant à Golfalois. Un être qui aspire à la divinité ne peut passer l'éponge sur de tels affronts. Magier. Reizend. Sie hätten diese Bresche längst schließen sollen. Ich schätze, ihr Gold ist ebenso gut wie jedes andere. Gute Arbeit in Redcliffe. Ich könnte den Magiern zeigen, wie man mit Inquisitionssoldaten zusammenarbeitet, wenn ihr wollt. Nicht, dass der Häuptling irgendwelche Abtrünnigen in der Gruppe hätte. Der eiserne Bulle sagte, die Sturmbullen erwarten meine Befehle. Habt ihr einen Vorschlag, wie ich sie einsetzen soll? Die Templer haben sich in Theronfols Schanze zurückgezogen. Keine Ahnung, was da drin los ist. Einige der Jungs könnten der Sache nachgehen. So könnten wir uns wenigstens einen besseren Überblick verschaffen. Es ist gut, wieder von Magiern umgeben zu sein. Wirklich? Die Streitgespräche, das Knistern von Magie, der Geruch alter Bücher. Die Bresche ist ein magisches Problem und die Magier werden helfen, es zu lösen. Die Inquisition weiß eure Unterstützung in dieser Angelegenheit zu schätzen, Lady Coppin. Und meine Arbeiter schätzen die Zusammenarbeit mit euch. Ihr bekommt euer Lyrium Ende der Woche. Allerdings, werte Botschafterin, war die Kirche ziemlich verärgert, als sie von unserer Übereinkunft erfuhr. Die Inquisition scheint den obersten Klerikerinnen wirklich ein Dorn im Auge zu sein. Allerdings sind wir guten Mutes, dass wir auch sie überzeugen können. Alsdann, ich empfehle mich. Guten Tag, Herold. Wer war das, Botschafterin? Eine Händlerin. Ich dachte, wir sollten den Zwergen die Hand reichen, um den Magiern der Inquisition Lyrium zu sichern. Laut Lady Coppin hat das den Zorn der Kirche erregt. Wie das? Durch das Lyrium gewinnen wir mehr Einfluss, als die Kirche erwartet hatte. Wir werden langsam lästig. Traurigerweise scheinen die verbliebenen obersten Klerikerinnen die Macht der Kirche festigen zu wollen, anstatt die Massen zu trösten. Die Kirche sollte ein Ort der Hoffnung sein, anstatt nach Antworten zu suchen. Das muss wieder ihre Stärke werden. Der Gesang hat viel zur Völkerverständigung beigetragen. Allein die Kirche verbindet Orlais, Nevarra, Ferelden, Antiva und selbst Rivain in ihrem gemeinsamen Ringen. Hat die Kirche diesen Frieden wirklich befördert? Andrastes Gesang ist allenorts bekannt und gilt als Quelle zahlloser gemeinsamer Bräuche. Das ist der springende Punkt. Gemeinsamkeit ist die Grundlage aller Verhandlungen. Seid ihr sicher? Oft kämpfen Familien am verbissensten. Angesichts meiner 4 Geschwister gebe ich euch in diesem Punkt recht. Ich habe allerdings gelernt, dass 2 Seiten nur dann nicht verhandeln können, wenn sie nicht miteinander sprechen. Wir müssen lernen, unsere eigenen Bedürfnisse zurückzustellen, um den Frieden in Thedas zu sichern. Was führt jemanden, der so schön und selbstlos ist, in die orlesianische Politik, Lady Montier? Das war... Ich denke, ihr übertreibt. Wo ihr schon einmal hier seid, hätte ich eine Frage. Die verbliebenen obersten Klerikerinnen fordern in einem Sendschreiben Aufklärung über die Ereignisse am Tempel der Heiligen Asche. Sie wollen wissen, ob die Inquisition offiziell behauptet, dass euch Andraste aus der Bresche gerettet hat. Wenn es nach euch ginge, was würdet ihr ihnen antworten? Würde meine Meinung eure Antwort an die Kirche beeinflussen? Das weiß ich erst, wenn ich mich mit Leliana, Cassandra und Cullen auf einen offiziellen Standpunkt geeinigt habe. Wir sollten uns bald entscheiden. Die ehrwürdigen Mütter scheinen nicht zu wissen, was sie von euch halten sollen.
Ich weiß genauso wenig wie Sie, ob mich ein Wunder von Andraste gerettet hat. Angesichts der Gerüchte, dass ihr Andrastes Herold seid, werden die obersten Klerikerinnen eine so bescheidene Antwort aber wohl kaum glauben. Eine schwierige Situation. Danke für eure Antwort. Ich wünsche euch einen guten Tag. Ihr habt einige faszinierende Dinge mitgebracht. Wir werden sie gut verwenden. Ist die Carter verärgert, weil sich die Inquisition für die Magier entschieden hat und nicht für die Templer? Der Carter ist es ziemlich egal, von wem sie ihr Geld bekommt. Wir wünschen uns nur ein profitables Jahr und einen Himmel, aus dem keine grüne Scheiße quillt. Wir haben also die Magier gewonnen. Grandios. Sie müssten in der Lage sein, die Bresche zu schließen. Seid ihr sicher, dass ihr durch die Zeit gereist seid? Könnte es nicht auch eine Illusion gewesen sein? Ein Trick des Nichts? Ich war schon einmal im Nichts. Ich weiß es. Der Punkt geht an euch. Was für eine bemerkenswerte Gabe. Es ist wichtig, dass die Inquisition siegt, um die Zukunft abzuwenden, die ihr gesehen habt. Die meisten Leute haben Schwierigkeiten damit, das zu erkennen. Ich bin nicht die meisten Leute. Ich weiß zu schätzen, dass ihr mit mir darüber sprecht und nicht wie die meisten Leute seid. Würdet ihr mit mir über die Mode in Orlais reden, stünde ich auf verlorenem Posten. Mit magischen Überraschungen komme ich zurecht. Apropos, ihr solltet euch bereit machen. Wofür? Diesen Ältesten. Ihr habt seine Pläne nun schon zweimal durchkreuzt. Einmal im Tempel der Heiligen Asche und jetzt in Redcliffe. Ein Wesen, das nach Göttlichkeit strebt, wird einen solchen Affront wohl kaum hinnehmen.